Mu kiganiro yahaye radiyo Nderagakura, umushikiranganji w'abakozi n'akazi Veniste Muyabaga yamenyesheje ko uyu mugambi wo kunguruza abakozi bo muri ubwo bushikiranganji tunganijwe neza kandi ko habaye akarusho ku kazi. Nayo ivyo bandika akaba amenyesha ko ari bihuha. Ni umugambi utunganijwe neza, abavuze ivyo ni bihuha, sinzi babikuye. Gushika isahani bamenyesha ko ata mukozi n'umwe yidoga, kandi umugambi utunganijwe neza, kandi ni n'umugambi mboneka rimwe, imboneka rimwe, kuko igihe abakozi barinze baja hamwe ubushikiranganji bukabafasha bagategura ingene batonda ku kazi, ivyo sinibaza uwutobishigikira ni nudatahura imbona kazoza turimwo, yuko akazi gategerezwa gutunganywa neza, kagatunganywa ku neza y'abakozi, ku neza y'igihugu. Kandi ikindi naco, umugambi si itegeko, umukozi awinjiramwo ashaka. Ni ukuvuga ntawo kwidoga ngo bamukata amahera, kandi iyo aje abishaka, umunsi yovuga ati ndawuhevye, aca awuheba. Ni ukuvuga rero natwe twe tumutegera ko turaba ko atonda amasaha y'akazi akwiye. Eka na bamwe mu bakozi twaganiriye bo muri ubwo bushikiranganji bavuga ko iyo nkuru ari bihuha, uwo mugambi ahubwo wazanye akarusho ku kazi. Ni ukuri twabyakiriye neza, nta n'umwe atabishimye, kandi nta n'umwe bafashe ku nguvu. Hanyuma atugirishije inama turavyemera, baca baza baradukata rero guhera mu kwezi kwa kane, umwe umwe wese selon yaho ya itinéraire avamwo. Bisi ziratuzana dushika ku masaha yo, kandi akazi kagenda neza. Iyo bishitse hari aho bisi ishobora gupfa canke uku kuntu ibitoro bibura, iyo ntiba ari ingorane, kuvuga ngo ni ingorane nini. Uwo mugambi waje hageze, kuko waratugiriye akamaro ntangere. Murazi neza namwe ivyahitiye n'ubu tukibona vy'ikena ry'igitoro muri kino gihugu cacu. Ivyo rero vyaratuma abakozi benshi badatonda ku kazi, bagasiba akazi bakagaheba kubera kwiyunguruza bibahanga. Ahandi naho niyo batonze bagashika akazi amasaha yarenganye y'akazi, bagashika barushe, bageze ku kazi bagasinzira, inzara ikabafata n'uburuhe, bakaza gusinzira no gutaha bagahava bataha akazi katarahera ku gutinya kwiyunguruza. Rero ivyo bihuha, ivyo twumvise nuko namwe mwavyumvise ku mbuga ngurukanabumenyi, twovyita ibihuha bitagira aho bihagaze, kuko twebwe nk'abakozi b'ubushikiranganji uwo mugambi ukiza twarawugiye inama, turagira amanama ajanye n'ingene uwo mugambi woja mu ngiro, turumvikana neza na neza yuko uwo mugambi uzojamwo umuntu awifuza, utavyifuza afise ingene yiyunguruza bimworoheye. Ntawe bafashe ku nguvu, wabaye umugambi winjiramo umuntu ku bushaka bwiwe. Twebwe rero ivyo bintu twavyakiriye nk'ibihuha, nk'abantu bagomba gucafuza uwo mugambi, kuko n'umugambi waje hageze, ni umugambi wabayeho tubanje kugirishwa inama, twaravyumvikanye ko n'ubushikiranganji, hama turavyemera, nta gahato kabayemo. Nayo ku bijanye n'ihindurwa ry'ikonte amafaranga yahora ahabwa iryo shirahamwe Van Transport acako, umushikiranganji Veniste Muyabaga avuga ko babigiye inama n'ubuyobozi bwa Van Transport. Duhinduye konte, uwa mbere wo kwidoga canke uwa mbere wo kwitwara ni Van Transport. Van Transport arazi igituma ayo mahera aca kuri iyo konte, kandi amahera yaronka ukuri kwamye. Simbona rero uwundi muntu ababaye kurusha Van Transport ari wenyene marché. Yaba iyo nkuru mwayihawe na Van Transport, kandi kira noneho atarishwe yocahagarika gutwara abakozi. Uno munsi yabatwara ukuri kwamye kandi ararihwa ukuri kwamye. Twebwe iyo bishitse iyo bisi bishitse iryo rimwe nababariye canke kabiri mu kwezi ntize, tuba twamenye igituma bari gitoro. Hanyuma abakozi nabo barihangana, bakamenya yuko ikibazo kitavuye kuri Van Transport, kitavuye kuri twebwe. Ariko nababwiye, ntibishika iminsi yose, ni umwanya muto cane. Hari naho bamara amezi abiri, atatu, atanu umunsi wa rimwe basivye kubatora. Kandi mu majambo make, nta mukozi n'umwe ngaha yidoga kubera ico kibazo cerekeye bisi, ahubwo barabishima cane. Ivyo bikaba vyemezwa n'umuyobozi ajejwe intwaro n'ubutunzi muri iryo shirahamwe, Jean Pierre Mbayahaga. Twavuganye na ministre, kubera bahora baturiha kuri konti bigateba. Karinda guca muri finance kamara amezi. Uyu muyobozi agasaba ariko ko abatanga igitoro bogerageza kuborohereza, bakabaha amaritiro 5000 ku ndwi nk'uko vyahora, kugira ngo akazi ko kunguruza abo bakozi kagende neza. Babishoboye ko bosubira bakadufasha, nka twe dufise amabisi menshi, bakadufasha tukaronka nk'irya 5000 twara turonka ku ndwi. Umushikiranganji Veniste Muyabaga agahanura abandika amakuru ku mbuga ngurukana bumenyi ko bogerageza bakaza baririnda ibihuha, bakandika amakuru batohoje neza. Impanuro ya mbere ni uko Abarundi bomenyera gukora, bakareka kuvuga ibyo batazi, bakishinga kurikirana basoma ibitagira epfo na ruguru. Akazi niko kaja imbere, ibikorwa nivyo bikenewe, kandi ibikorwa birivugira. Mumenya ko uyo mugambi wo kunguruza abakozi bo mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi umaze amezi 6.